баар да Алексей Дмитриевич? Тугу ханаһыдьааны? Бу маны хайыктаахпын бу. Бу Оҥороһдьааны. тиитинэр. Тиит маһынан. Тиит маһынан. Отон уопсайынан туохтан хаҕаланар ийэн? Тиит маһын баар. Онтуган хас сыл хатарый дуу, төһөр хатардаҕын? Аада бэйэтэ үүнэн турар маана. Бит кэрдэн ылан оҥорон. Аха. Тиит төрдүнэн. Кытаанах буолар тиит төрдө. Аха. Киил, киил, киил иҥин буолар кытаанах. Ээ. Чытыстаах, лабакайдаах иҥин. Аха. Хатан иин тэтиҥ барбаат. Лабакайа суох. Тыаһаабат мас. Тиит уонна харыйа бэс иҥин баран. Маннааҕы мастарынан буолар. Маннааҕы. Отон инньэ диэн миигин уһуйбут оҕонньор. Наар инньэ диир. Бэйэбит маспыт оппут ол хаха музыкатыгар хаха тэтимигэр били эт киһи куолаһыгар барар диэн. Стилинэн элбээн ылабын. Эп буолар гынан баччаҥын диир курдук. Уонна ото барылаабынан бар хахалыы маннык диирдиттэн уһаммытан бар. Тохта маннык уруһуй оҥорбоккун тохтаан. Ото бу манан бурдук иин декалы курдук бурдук туттабын маннык. Олор бу хилигер уран барамын маннык. Бурдук. Бу форматын хин би хайыллан да тэҥ булат. Уруһуйдаан. Уруһуйдаан нан. Чет тохтоккун наап. Бардын чертежтүгүн им була. Оттон ону бан оҕорон истэххинэ бэйэтэ хайан иһитта. Диэн буолар. Тахсар. Аха. Отон бу хаама кытаанах мас булубат да тиит биэхэ. Оҕуру дойду маһа буолбата оны дык хытыыланаан хотура-хотура хайа. Наар инструмена хытылыы дьахтар быһар отор туохтар чөчүөр. Олор быһахтары, рюкзактары. Ол кургунан үксүн хайыыбын уна. Устунагы улаханнык туттубаппын бу формата суохпа. Сүгүнээн бу туохтаан чараатан хайаан иһэм. Хаһарбар даан бу холгуру стамескалары туттабын онно. Бу маннык аныгы тэриллэр. Үксүгэр илиибинэн оҥорон наар урустум. Илиинэн оҥоһуллубут туох сыаналанар диэн буолар. Ото бастаан бурдук иһин маннык дьадыгынан мин хороҕор маны тугунан олоробун. Эбилин бурдук бэрэстээҕин илиирдигэр уһанан-уһанан кэллэхтэрэ дии. Дьоммут да урукула тугу санаабыттарын ыланнар хайаабытынан бараллар. Дьэ билигин туттар эп арааһа барыта баар буоллабат. Туох барыта баар. Уонар киһиэхэ оһуобай урук хаар туохтарын тимир уугар хакаастыллар иһин ба. Хоркотун бэйэлэрэ да тимири таптайан иҥин оҥороллор. Кэнники чочу иҥин үөскээн оһуобай Бурдук хаһан бара турукка ха. Бұл ыарахаттаххына наһаа кытаанах мас булубат да. Манныктарынан ин көмөлөһөн бириэххэ сөп. Үчүгэй итиллэ илик эбит бу. Толору аабыт. Удук көмөһүннэрэ хайаан хайаан иэхтээх. Тараатан иэхтээх. Атын бу маннык инструмент бэйэтин оҥордоҕун диэн. Барыта биир тэҥ буолбата буолуо дии илиинэн оҥоһуллубут. А то тохтугум ба. Ото бу народнай норуот киэнэ буолан бары маннык оҥосто сылдьыбыттар былыргы. Баар эбит үһү кырыымпатта. Ордук бу кэнники улахан фестивалларын биэн эттэхалар гиин диги күскэ хайда сылдьыбыт. Кырыымпа маастара баҕар бээбит. Билигин Эдэрдэр хайаан эрэллэр дии, ылсан эрэллэр, уоналлар. Кырыымпа бөҕө оҥорооччу элбээбит ээ. Сир-сир аайы баар буолбуттар. Ото мин санаабар бу хаһан оҥорор үчүгэй бүтэйдии һэ. Сорохтор ээ ото деталь маннык тус-туспа деталларга оҥорон бараҥҥын кириэйдээн эмиэ оҥоруоххун сөп. Холбоон. корпустарын тус-туһунан оҥорон бараҥҥын силимнээн оҥорук. Теми хатыыс оннугун оҥорордохпуна хатыыс кутун туһанабын. Хатыыс хабаҕын килиэйгэ наһаа үчүгэй. Уулларан онно хайыыбын. Туох уратылаах буолар? Ата ПВА эҥин туппат иҥ биир. ПВА туохтуур. Наһаа алааска эҥин хайаалар, атаан таххар. Үчүгэйи туппат. Ото маска уллана бу сиигэ суох илдьэ сылдьар була иһин биир инструмент дии. Хатыыс кута сүрү тутар. Ото оҥорорго механаба эмиэ түргэн курдук. Бу маны хааҕын анарааҥҥын ола кириидэ да кириидэ илимнэр илимнэ ола. Туттар да туттар хайа да хайа. Дьэ баны кыҥыы кыҥыы дьабыты хайыы да хайа. Ото эрэйдээх курдук. Оттон оҥордоххо оҥороҕун. Ото төһө ууһа? Оттон төһө чарааһыттан эмиэ тутаахтаах. Оны төһө корбуһа хайдах табыллыбытыттан Дьэ уонна киэргэтиитэ хаалар, маны кыһан оҥорор. Хорохтор маны тириинэн бүрүйэн. Тирии, тирии эмиэ үчүгэй чараас буоллаҕа. Тирии хорохтор хаптуонан мас маанан бүрүллэр. Мас кэнэ хамсаат үчүгэй. Бу улана манан хараҕатын гитара кэнин кэнники олордор булулар. Гитара кэнин били тугун ыппат диэн настроен ыппат диэн. Аха. Ол кырдьы сүргэнэн маан көрөргө эмиэ туга олоруйаалар. Били евро гитара кэнэ сылдьар эмиэ даҕаны. Эмиэ бу эмиэ даҕаны хака кырыымпата дии туруохпут дибат да. Ото киһи калкиде бу хараҕатын толкуйдуохха наада. Бу да хайаан баран хараҕа айануган кэбиһиэххэ наада быһылаах. Төлө барбат гына оннук эмиэ оҥороххо. Бу настройкалыым батта. Ол тутан тураҥҥын хараҕына баттаан истэххэ онно хаалар гына. Очо тыаһа олорбаппа. Атаах имит тыаһа олоруйар ити кылын син бир хамсыыр. Аайа мүтэ оламма олоруйа турар. Чиҥиир эбэтэр төлө барар. Ууна кылыы турар. Биэнэ хаҥардыы үөскээн эрэ бу кырымпабыт баар эбит диэн оҥоро булан эрэ эбит Сөргүтэн. Сөргүтэн. Баары өргүттэхпит дии. Баар дьиннээх оҥоһулла дьибити. Атах халлаантан туох да түспэт. Мин маны айдым диэбэккин маһаатта. Баара иһин биир хайыгын халгыгын хайыгын үйэтитэҕин. Ото ким эрэ баар айбыта улукиддик. Удук боростуойду үгэнэн иһиллиргитэҕин будук чохорооннун. Эрэнэҥҥин будук. Билим пока туга ыраах буолла. Ол эн баҕарар тугун дии. Оҥорон таһаарыан диэ. Бэлэм буолар буота ыраах ыраах бу. Ону бурдук ыллар ылан туфтан иһэн. Урдук ыллар ылан иһэҕин, бурдук оҥорон иһэҕин. Атта. Кыһан бара турар. Кыһар эмиэ сүөп булар. Бу кытаанах да, тиит була. Тиит бөҕө булла, бөҕө булар. Харыйа сүөт дииллэр. Харыйа биһиэхэ үүммэт. Харыйадан эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Аҕала-аҕала. Хайдах этэй? Үчүгэй. Тыастаах кырдьык. Бурдук ыллынна хаайбынан бараҕын. Оттон дьэ чуга-туга хаабытын кэннэ Эрэнэн тохтуурма, кыһаҕым быһаҕынан Маны дөссө күскэ ылыаҕым. Онтон дьэ бу тириитэ кэлиэҕэ, онтон дьэ бу хараҕалара. Бу дьэ ат ат төбөтө оҥорбут ону атын иһин дьэ кыһаххын наада буолар. Курдук маннык угабын холобура анараа бу маны Ордук урукнаар мээлэр улаханнык хаалаабат этим билим улумана хааҕа удобнай дьадьык. Настройката ини ылла алыр була. Онтугата хайаабатын диэммит иһин биир тохтуубут. Көр бу бу маннык эмиэ бу туох баар ди. Бу эмиэ кырымпа да? Кырымпа көрүҥэ наһаа элбэх дьигинэ элбэх. Кылыһах кырымпа, кылыһах диэн ааттыыллар дии. Кылыһах дииллэр. Кырымпа да диэн мөккүөр бөҕө баар эбит. Ити чааһыгар. Кырымпа диэтэххинэ оллар хаддара нууччалыы скрипка диэн курдук эбит. Макалы кылгыһах, кылыһах диэн этэллэр ини. Кылыһах. Бу кыл була ди. Булана кыл, кылы кылга бу болус чаачара эмиэ кыл. Кыл. Бу сылгы кутуругунан оҥоһуллар. Бу чаачара. Бу аалар туга, сымычуга, чаачара. Талах ыйын булар маннык талаҕынан оҥоһуллар да бу хада баарар хайыккына өссө маннык ностройкалана гына эмиэ оҥоһуллар. Холоро маннык тугунан тардан биэрэ дьэргинэ. Оннук Этибиэркэнэн аһаа эти эриллэр. Оччо үчүгэй. Кини наар эмиэ ууна сылдьар. Тугун булларбат. Холор күн уота көрдө ылыйда даҕаны тирии курдук син биир хайаабынан барар. Сиккэйэн кытааппытынан барар. Оттон ардаҕа эҥини таа билэ сылдьар сииги бу тирии эмиэ ньалбыс кэлэр. Олор ол барабаан көсүйдэр тириилэр эмиэ оннук. Ол кыһын бу маны тириитин бэлэмниибин. Тириитин буллаана ити көсүйдэр оҥоробут оттон. Кыра размериттэн улахан размер тиэ атахтаах долгуйа дьабылаан. Эник настройкалыыгын. Эрэйдээх баан тугата. Эн исе он таһынан исе уускун уна музыкаҥҥын булаһын бир Музыкаң бутахпын мин мээлэ хүрөҕүм баҕатынан хайым. Тыатабын. Тыатааччылар атыттар ба. Слухтаах буллаан дити холобура тыа. Э, мээлэ бул. Аты истер киһитини настройкалыырыны. Бу хамсыы дедит. Бу күн көрбүтэ олорбут үсэ. Иннигин элэрейдит. Артык диэн оҕо кинигэр үлэлиир Аха, манна баар этэ Аха. Ол онно үлэлии дьаммын бастаан обувнойга үөрэммитим. Туора курс бу киһи уһанаҕын иин дии. Аһаатар бараҥҥын туохха эрэ үөрэммитэ буолан маҥҥын обувной хаатар оҕолору дьарыктаа диэбиттэр. Этэрбэс үлүрүтэ бутун ото мээлэ киһи ханьыы батта. Ыраххатар үлэтэ бу. Быллаанньаах. Ону үлэлээн биир сыл оҕолору үөрэтэн муҥнанан көрөмөн оҕолор хатаабаттар били тарбахтара туох була туох күүһэ уох була ол иһин балана улахан да киһи хатыыра устуктатына бүргээнэ тигэр батта халыҥ баайы бодосугулар хатыҥканы ол иһин быыллаайын бааны э пока оҕо түбэспэт эбит мамын манна төгүрүк остуолбар кабинеттаатым онно Чахов Александр Иванович били былыргы саха музыкальный национальный инструменнара диэн кыра маннык кинигэ баар биэнэтте ыллаахха дуу хаасту ыллаахха таһаарбыт ону киирэ тахха дьон көрөр этим наа аны баһакалар туору инструменнаах эбитте батта эмиэ биэхэ тоҕо аа мэр тахпа ол биэхэ эрэ хуга отон тажиктар узбектар деген онну маннык дети ити дойду омуктара просто төрөөбүт күннэригэр музыкальный инструменнар илдьэ кэлэллэр ити ити туохтарын таҥсырдарын иһин Ону булана онтон хэдиптээм ол кинигэни көрөн бараммын музыкальный инструменнары мударкы бу хакаларга баар иппаттан дии арыйан көрөбүн. Уруһуйа гына барыта баар чүччүө. Ону көрө көрөбүн. Боробулаан оҥорон бу маны оҥорбутум. Оттон хыйа кырымпаларын оҥорбуппут. Бэйэтин баран аҕалаан кыдьаҕа. Ол центрбытыгар аҕалан икки быһа үһүбүлэтэн дэбби көрдөрөн биһигини үөрэппитэ. Үөрэппитэ онтон дьэ аҕаламмыта. Оттон мин оччолорго дьыбытын ол музыкальный инструмени оҥоро охсоору дьыбытын тиийит айылҕам. Аалларыбын кругок игин бар. Кругок тэрийбитим. Онно аҕайа оҕо кэлэн манна дьэ скрипкалыгын көмөлөһөннөрүм. Просто онун сүрдү скрипкалаан билэллэр ба. Бэйэлэр эмиэ баҕараллар аҕай. Онтон оҥорон киирэн барды син элбээн киирэн бардыбат да кырыымпаҥын. Аны ким да тыаһатар киһи уох була. Оччолорго кырыымпа туһунан ким да өйүгэр уох. Мин музейга манна ханна да көрбөр этим. Куракка баар этэ буолла. Онно куракка да киирэр уох. Бу манна онно манна музейдерге көрө хата ханна да уу. Ол кинигэбин эрэ тутар этим. Оттон оҕонньор кэлэн кырдьаҕаспыт кэлэн үөрэттэҕэ дии. Өһүбэлээбитэ элбэх буо өһүбэлээбитэ билбит. Онно бастаан кырыымпа оҥороммут тыаһатарын билбэппин. Билбэппит. Бэйэбит тугу да хатаа гитара эрэ ханьылла. Атаак тугу да хатаабын онтон Дарья Александровна диэн музыкальнай оскуолаҕа Ытык Күөлгэ скрипка кылааһын биэрэр преподаватель. Онно ону дьэбит уохтааммыт, көрдөөммүт. Онно тыһаттарагын үөрэп үөрэп. Отта хыйа бэйэбит дьэммэ күнүгү маннык кигирийэн ин хайыммыт. Отта хакаас иин баа киддээ ди. Дьарыгбытым уопсайынан үбалтаһыл буолла. Буолана туох дии. Көндө тиити Хаһан ээ көндөй үксэ хаһарга сүө була. Эми кыһыл эттээх киил. Киил бөҕө оҕуна туох. Олох тыһын бэккэ биэрди. Тохтурула. Бу сирэйэ тирии, сүө тириитэ. Бу билигин сүдүк ханьыылык. Бу туга. Бу матыадын мула хайыгын. Сүөһү тириитэ туох интириитэ барар. Тыһаҕас иһин. Наһаа халыҥ буолбат оттон. Көрөҥҥүн икки өттүттэн ылан иһ, субалаан. Бастаан кыһын үчүгдүк таҥастана биһи өбүгэлэрбит оттон кыһын кыһын хайылар эбит тириини. Тымныы идэһэ өлбүтүн кэннэ үчүгдүк тэлгэһэҕэ маны чиккэччи тардаллар бүтүн тириини бүтүн тириини тириинэн кыахтылар. Былыргы дьоннор таҥастара иһин барыта тотуох тирии. Бааттан атаҕардыбат да. Түүлээх таҥас онно бу сарыы. Бу маны онно кыһыахтаан ылаҕын. Бастаан мин билбэт эрдэхпинэ туохтуур этим. Ол бу омук химияны тутта сатыыр этим. Кой маны суоданы гини. Одон хайаан бердим. Түүтүн хиэн кэбиэр. Аанньа көрбөтөххүнэ, бириэмэтин тутуспатаххына. Ибиэскэ да хатырбытым, ибиэскэ хатырдаҕа маҕан буолар дьүүнэ. Отаһаама үчүгэйэ дьэ ол былыргылыы таҥастаах кыһыаҕынан кыһыах диэн баар кыһыаҕынан маннык ат туйаан курдук төгүрүк тимиринэн да сүрдүк тириини тириинэн ытыран маннык туруоран истиэнэҕэ хараан баран бүтүнүү маннык кыһыйан ылан быраҕан биһэн түүтүн оччо маннык буолар бу оттон нөҥүө өттүттэн аны хайыгын эмиэ тоҥор сүрдүк кэлэр нөҥүө өттүттэн хайа баар тирис субата диэн баар суба маска эмиэ баар суба диэн бу тас өттө субой тугун тутар бу этин тутар кини эмиэ маны хубалаах ону бу тугун иһиттэн эмиэ дьэ кыахтаан ылан чараатаҕын төһөнү хөп буларгынан чараатаххына тымныыга сүрдү бар тоҥордоххо отон дьаһытытан иһин баран хаата хаһытанырг буолар тирии хоту это тирии уосуна хатта айылка диэн ону улана хытытан да эмиэ ханьы диэтим уһуннук барар онно сууйуохха тарыкка наада болар халгынга да бакайыкка наада болар онтугута туохтаах үлэлээх ааттаах үлэлээх оттон дьэ ону маны тардаҕын хайыгын оттон дьэ бүтэһигэр будук арыынан иһэн оттоххо бэккэ кытаатар тыаһа үчүгэй буолар онон Күпсүүрү улана бу дьөллөркө күпсүүр диэн этэллэр эбит былыргы өбүгэлэрбит. Бу дьөллөҕөстөөҕүн иһин да буолуо дьөллөркө күпсүүр диэн. Кинилэр былыр ыһыахха ритуальнай ол бу сиэргэ-туомҥа тутталлар эбит. Былыргы табык табык көрүҥнэрин тутталлар. Уонна бу күпсүүр көрүҥнэрэ эмиэ бааллар. Тыал күпсүүрдэрэ диэн бааллар. Осанан күпсүүр атахтаах күпсүүрдэр бааллар улахан маннык чардаат күпсүүр диэн буоту улахан бар. Хас эмэ сүөһү тирииттэн тигэн оҥороллор. Оны анныгар уот оттоннор дьэ сүрдүк чиккэйбитин кэннэ просто били хайла ийэҕэ уунан кыргыһар кэмҥэ былыр былыргылар кыргыһар кэмҥэ маннык сүүрэн таххана сүлүгээнэ этилэр. Эбит тыас тааралды. Холоро бу һэрии буолаары гынна ис көтөкүүр айа сиэр-том толороллорунна били баалларын биллэрин һэриигэ бэлэмнэнэллэрин биллэрин дьону куттууллар ба дьону һэрии булаарыгын оттон атта ким да олорбо уже тэйэллэр куоталлар бороҕороктор кыахтаахтар эрэ утары тураллар ону дьону түмэргэ эгин диэн диэн илбис көтөҕөргө илбиһирэргэ эриигэ баҕараннар хайыллар сир уот быдьааннар мээлэ кыргыспаттар сир уот быдьааннар өбүгэлэр былыр добдурхаана диэн анаан кыргыһар туохтаахтар добдурхайа диэн ат ат сир сир уйар аты сир уйар буолбутун кэннэ алтынньы иһин диэн добдурха ыйа диэн баар добдурха уоталана буолта тоҕо добдурха диэн ати ат аттаах киһи аастаҕына сир добдугураан биллэр тоҕор булар ат тойоҕо тыа бу ыраахтан лиһигириир онно һэрии дьоно олоро элбэх буолан аастахтарына буруос ыраахтан иһиллэр куйахтарын тыаһа ол бу дьиэ ыҥыырыын оннук маннык тыаһа. Аастахтан кут сэптэрэ барда тимир бу кылыркаан хайаан дьэ. Олун дьулайаллар. Онно бу онно тутталлар эбит, бу көпсүүрдэрэ холобура онно бу ыһыахха диэн тутталлар. Былыргы ойун дүҥүрэ буоллан эмиэ оннук диэн хомуйата. Оҥоһуллар хам тиирэ тардан оҥороҕун куойатыгар дүҥүрү уонна улана уокка алытан остурукалылар кинилэр былыргы ойуун дүҥүрү холоро кутуруксуттаах олин именно бу тугу ойуун таҥаанабын кэтэртиин хайаатын диэн онно улана дүҥүрүн именно кэлэн бараннар о хайар ыалга былыр хайыллар ыҥыран ылаллар кэлэҥҥин биһиэхэ холоро ыарыы хайаатаҕына да үтэй хайа эмтээ томтоо диэн ойуун оннук була айылҕата ону кырдьаҕаһы ыҥыран аҕаллахтарына буоллана кутуруксута урук кэлэн хаахха хаалыы дьон малын дүҥүрүн уокка хырайар арыынан отоото арыынан отоото сиигин көтүтэн дьэ охсон көрө-көрө тугар тиэрдэр били тыаһыыр тугар баҕарар тыаһыр этэ ото туох оҕус буллаҕына Күскэ ититтэҕинэ күскэ туохтуур хатаннык тыыр, отон наһаа күскэ итиппэтэҕинэ өйүгэр оҕус хаатаҕына туохтуур ыһымнаҕас бүдөҥү тыастаах буолар Иң биир оннук курдук туохтаах. Маны күн уота көрдөҕүнэ хибилигин бу куйаас кэмҥэ арыына хото-хотоон күн уота көрдөрдөххө киһи көрөн турдаҕына будук дыгыны түһэр. Дыгыны түһэр. Оттон оонньуоххун оонньуон иннигин эҕин. Иң биир дыгын күнүнэ уотталам. Эбэтэр пенынан дьахтар баттаҕын пенынан үрдэрдэххинэ раза эмиэ диир. Эбэтэр аҕаас уокка. Ото уопсай халгын оонньоотоҕуна кини тыаһа олоруйа турар буолар. Тыһылыйда даҕаны кини олоруйар. Эбэтэр ардах халлаана намылыс гына түһэр. Буоту маннык хайаалы. Хиигинэн ол маннык тряпканы хотон биэрэҕин. Бу наһаа чиккэ дии санаатаххына тыаһа наһаа хабараамыллаҕына көрөҥүн инчэҕэй тряпканан хайы-хайы хоттоххуна уже намылыйаалар. Аҕах мүнүүтүнэн баарыл. Үтүмэни өрүмэннээбитим дии. Били килиэйдээн оҥороллон батта пубаанан. Уһаат курдук бу көпсүүрү. Итинниги элбэҕи хайаатым дии. Аха. Ити арахсаалар. Сылаас дьиэҕэ киирдээнэ килиэйэ барыта уҥа хаҥас арахсаалар. Атыгыраан таххар. Ону булан ол хайым бу маны бүтэйгэ хаалыбыт үйэлээх дигинэн. Бу холоро бу айаан диэн барат. Дигинэн Бэйэҕэр түптүрүйэн оҥороҕун. Э обороҕун. Хаха киинэ былыргы кулааһайын ыратар. Бэйэҕэр эҕэрийэн обороҕун. Оччо тыыр. Ити туохтан булбуттар. Ити билигин да тутталлар дии. Өлүөхүмэҕэ кулааһайын ыҥырарга дии. Истэр кэмигэр бултуурга ыҥыран айаатаан ыланнар бултууллар. Бу улана мин мээнэ туох үрэр гына оҥорбутум чэпчэтэр гына. Ойдуо диэнэ була өрүллэр һэ. Ото айаан диэнэ буланы бэйэҕэр оҥорон. Ойдуота була буту улахан. Горун курдук. Уга мас. Тоно ол биир баай онну оҥостон былыр күүлэй тэрийэр баайбат да. Элбэх киһини аҕалан от оҕустарарыгар томторго таххамаан ойдуулаах эбит маннык улахан. Маннык курдук кэнэн баран тэллэҕэр туга горна курдук. Уга маһынан оҥоһуллубут. Ону булбуттар. Ону баай оннук хайыр ойдуунан дьонун ыҥырар омурхан буолла кэлин диэн аатабын иин диэн холобура. Оча ол томторго таххан үрдэҕинэ тыастыыр бу иһиллэр бу ол иһин таххан омурханнылар бу Инник үрэҕинчэ. Та бу үчүгдүк хайылик. Үчүгдүк настройкалык ханаада. Аны ола бу дьаҕа көрүҥнэрин дьаҕа диэннэр бааллар. Былыргы холоро иирэр дьаҕа диэн баар этэ. Буулана мин оҕолорго оҕомбутум. Били бутылка курдук маннык эмиэ баар арааһын көрүҥнэрэ. Хахсыар көрүҥнэр бар. Сумовой. Хээкэй иилэн баран хахсыйаллар. Ол иирэр дьаҕа диэҥҥэ улана хайыр эбит. Дэйбиир курдук дэйбиир баар кылгы кутуруга. Ол онно кыһаан курдук дэбби ньаалбааны иилэллэр. Тимири чараас пластинкалары иилэн бараннар ордук өҕүллэҕэс маннык маска уурам ээ туохтаан маннар баай холобура били аһары бай баай баа булбат да олох муҥура биллибэккин күскэ бай баай тыһынчалан тыһынчанан сүөлээх сылгылааста ону баайдар була хайыллар эбит үйэлэригэр отон наһаа муҥура байардыбыт онон дьэ Бу биһи үрдүк айыларбыты үгүрүйэммит кыйдааһын диэн хайылар эбит. Кыйдааһын диэн ыталлар. Уата оллар сир-тум толороллор онно холор 12 сүүнү. Хаам улахан баай холобура. 12 сүөһүнү, эбэтэр 9 сүөһүнү, эбэтэр эттэ. Маннык тыһаҕастар иннэрэ чэ туох оҕус сүөһүлэр. Олору улана сылгыһыттарынан игин дьэ сүөһү хаайа дьоннорунан, тутар хаба дьоннорунан, акка олордомо ол тимирин ол оҥостуу туохтарынан, дьаҕаларынан дьэ биһиргэтэннэр үрэх баар кыйдыыллар эбит. Кыйдыыллар. Бу айыларга биэрэ бэлэх биэрии курдук. Жертвоприношение. Кыйдаан мээллэр ол кыйдамы сүөһүнү холоро дьон сиэбэттэр. Холоро ытык ытык оннук сиргэ туомҥа туттуллар сүөһүлэр. Көрдөхтөрүнэ даҕаны өлөрөн иэн кэбиспэттэр. Бу баай оннук ким билэ диэннэр билэллэр. Ол сүөһүлэр буллана үрэх баҕар баран бараннар бэйэлэрэ көнньүнэн тоҥон иин хатан өлөллөр батта эһэ да бөрө да тутар олох оннук итэҕэл баар эбит былыр сир-туом ол онтон дьадан дьаҕа диэннэр араана дьаҕалар үксэ мас билигин булан шумовойга туттулларга дьон кыччатан бастаан көрбүтүм музейга дьаҕа диэни улахан буолар эбит улахан гына оҥороллор Ону маны биэриҥнэтэн оонньуулар. Тыас биэрэллэр. Шум. Тыас. Хайа баҕар түтүн. Эмиэ оҥоһуллубут араатта бу балары кытта тэҥҥэ. Ону мин маны бу ханна даҕаны хаалакка дии. Бу Элэс Боотур олорор бу улана ону холоро була бу дьэ холоро бу наар кинилэр тугу хайылар дьэ абааһылар кытта хайылар бат олоҥхо кэпсэнэр бу ойууннара бу дьэ үрдэнэн тойдонун бу сарылымса куо диэн булана туга били туйаарыма куго диир курдук бу орто дойду бэлиэтэ бу туохтар бу хэбирдэхтэр бааллар бу хатыландаҕа кини орто дойдуга барда хаамай туох була быдьаактаах хайватта абааһылы быдьаар эмиэ идьэ бараары бу абааһылы буржуа көрүтэ дииччэр орто дойдуга туох баарын сиэрэ аһаары ньабанныр күннэрэ бу ону дьэ бу кыргыһалларыттан бу кыргыһыы булаары мүтэ бу суох хааны билэн дьэ халатаан боҕото эргэлэрэ бу хаддыриҥнэри баран иҥнэрэр дьэ бу абааһылар мантан таххалар бу махаспахтан бу абааһыга таххан сирэ хараҕа дьэ бу үөрбүккэппит диэттэ онно мустаах туйахтаах элбэх бу бу манна булана Былыт кыыһа диэн баар бу үөһэттэн түстэ бу. Оҕону уоран дьабарда бу көтөн. Оҕо бу һэ өйдөөн көрүй. Оҕо буола баттаҕа аһыллыбыт, буола бэйэтэ бу тииһэ уоһа көстөр дии хараҕа, илиитэ бу манна барда. Бу оҕону кыбыммыт бу. Кыбынан баран дьэ көтөн эрэр. Уорбут көмүс. Уоран дьабар. Бу эмиэ тистээх уста бу охтор бааллар, абаалар таххан эрэллэр. Манна була сылгыларын ытырбыт бу кыыл баар. Бу крокодил курдук бу. Тииһэ, бу харахтара, бу тиит айаҕа, ону улана бу сылгы сылгыны оттотуттан ытырбыт бу. Хайа Бу кыдьык сылгы даҕаны. бу сылгы дии бу көҕүлэ бу барда бу тииһэ ууһа бу бу атаҕа бу сылдьа бу. Тиэрэ Бу атаҕа. кэлин туйаҕаһа тиэрэ. Бу илдьэ барда соһон. Бу бэйэтэ улана бу мантан атаҕынан бу хар быыһытыр. Бу дьөллөҕөстөн көр бу. Бу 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 кэллэ атаҕа. Олоротун булоротун көрөн ман талан ылаҕын була дии. Хим маннык кайы олоҥхо таххыды ден. Оны ини кыһан иһэҕин кыһан иһэҕин. Оччоҕуна бэйэтэ маннык ким бит таһара баха дахын батта. Бу манныктартан да харгар бу. Бу удьурхай диэбэт да. Маннык улахан удьурхайы булбутум былырыын. Аны да аҥаарын кыратык туттубутум. Удьурхай улана ситтээх гүйүнэрэ баар буолар. Үрүйэҕэ харыйа, үрүйэ харыйа эргэ туох күн көрбөт хараҥа диэки өттүгэр, куула диэки өттүгэр баар буолар. Мин былырыын биллэрэ хааллым манна көрбүтүм да баара буолла. Аны дьэ маннык баран иһэҥҥин көрөҕүн хатыҥнар төрдүлэрин көрө сатыырым бу. Ону баар буоллаҕына булалаҕын. Көстөөхтөр буолар. Хатыҥ булана били этэллэр батта аан алахчын хотун алаас иччитэ бэйэтэ уйаланар дьиэтэ. Хатыҥтан туох барда баар кэлэрди туос туоһунан ураһа туталлар. Туос иһити отут хатыҥтан ылаллар туоһугатта. Хатыҥ туга барыта эмтээх диэн этэллэр батта. Ити тархаа курдук түгэҥин эмиэ эм дииллэрэ. Уута эмиэ хатыҥ уута. Бу билин күүрэн бүппүтэ хатыҥ уута. Нена муллана буман көрүххэ. Бу бу турар биир удьурхай. Бу булугар улахан улахан удьурхайынан бу маны киһи ылбат бу этэгэл аан олохтумут бэйэтэ уйаланар булла. Алаас саҕатыгар турар ди. Ону бу дэриэбинэ туох таһаттан ылбаккын ба. Аты иһигэр ити хараара. Бу манныгы холобура хатаан ылбакка. Ыларын ылаан гынан баран били туох булла алаас саҕатыгар уна улахан аар хатыҥныла. Ону наһаа тыыта хатаан. Улахан матта ди. Ити мин ити анарааҥҥы дьиэбэр баар хаҕа баар буолар. Улахан улахан ди. Кинник буолар бу утуркайда көрдөн бу. Бу уһутарды хараара. Бу маннык быһыллар бу. Аны бэйэтэ маннык буолуохха баар эбит. Улахан ди. Бу алаас саҕатыттан киһи тыытаатаҕа. Атын киһи көрбөт сиригэр баар булааччылар. Манна эмиэ кыра баар эбит. Бөттүөр баар дии бу. Бу. Көстөр да. Бу эргиччи барар дии бу. Маны хал. Ана бу кэллэ да? Манна биир наһаа чэй баар дии бу. Бу тугуй? Бу улана Отон туох диэн баар дии аҕаларга бастакы иһиэннэммитим ха. Кыыс оҕо төрөөбүтэ. Ону улана ыламмын булана биһик оҥорукка дии санаабытым. Биһик. Ото биһиги аҕалар оҥороллор ба. Туоһунан оҥороллор, мас хаптаһынынан оҥороллор. Хоту устарга барыта бааматта. Баар. Люлька. Ону улана бу маннык хаама ньымса туохтары талаҕына корзина курдук көрөн бу матыгата иэҕии бу ха бу куйуур куойанан курдук иэҕин оҥорбут бу хатын курдары барым көр бу төгүрүккэ туох ньолбоор гына иннинэн бөҕө таҕаа үчүгэй уонна бу матыгата эмиэ хатыҥ бу иэҕэн Хас сыл буолланый? Ырааттаҕа дии эмиэ улахан кыһын булан ээ улахан сиэним билигин бээскэ таҕыста. Ээ чукууру. Кини манна ыппыта Манна ытырамаммын бу бигии-бигии хааскайын түһэрбитим. Оттон билигин эмиэ сиэннэнним бу быйга. Уол оҕо сиэннэнним ону буллана. Аны кинини манна аҕаллахпына эмиэ оҕонньору манна ытыырым кыратык. Хааскайын түһэрим. Манна булана мин аҕам урук кырартахпына, оҕортахпына били бу тэрилигэр үөрэтэн духайда. Маны чаачар хаалбыта. Манан үттэ, кини миэнэ маннык аһаҕас дии. Кини маннык тимири кытарда-кытарда нөҥү үттээбитэ. Оноҕоһо киирдин диэн. Оноҕо маннык манан уолун иитиллэр этэ. Ону то боростуой оҕо сата гынан баан Наһаа үчүгэстэр уонна туох этэ. Мин моҕотойдоон боҕо туохтуур этим. Хыал туруору наар онон оонньуурбулааммат да. Би туохха пиэрмаала бэйэкэн дии. Онно ол тэйбэп оҕо олоҕо. Би бэйэбилэр буолар этибит ыаллар. Атын оонньуур оҕо. Атын айлыкка бааллар мен манна. Оҕото оҕото. Маны уланы бу хатыгынан оҥорбутум дии. Хатыҥ бу дьурхайынан киллэрэн биэрбитим бу. Бурдук удьурхайынан кыыл, кыыл-сүөл бутугун киллэрэн биэрбитим. Ону булана бу чаачары буланаттан хахалар ох саалар эти курах таһалара баабыт. Ону элбэх сулуйдаах гына оҥороллор эбит. Иэниҥиде килиэйдииллэр, эмиэ да хатыҥнаах, уонна киил мастаах. Хас да сулуой гына хайылар эбит. Онно быда хаптаҕай булар эбит. Мин оттон маарыны таатаабыт онтон бастакы оҕуттугум була оҥоһугум дии бу. Ото бу төһө бөҕөнү диэн эппитин дии. Бу була кирис буолаа диэн бу. Кирис диэн оттон бу кытаанах тугут уйар булла. Киһи тардарын. Айа киинэ туох буларыттан эмиэ тайах тугун эрийэн оҥороллор. Биирдэр тардар буолтах план. Хаста да былыргы айаны билэрин булу дии. Туох айа диэн бултаан аһыл тэриллэрэ. Самострел будук туруран бараннар иитэн ыттаран ылаҕын. Кыылы үөлү. Ону булана бу эстэр. Холоро бу матыгытын тимир оҥорбутум, уруккута улан мас этэ улан. Бу маны улана бу дьигинэн эриллэн оҥоһуллуохтаах бу туга кирсэ. Туох борулуха да гынэллэр, туох да гынэллэр. Ото ох хаа киэнэ туох да боллоттор иин бит былыр туох булла. Тугу иэни иҥириҥин эрийэллэрэ улуу туора чэ булу. Ону манна иитэбин мунна мундук. Бу холору иитилиннэ ди. Оттон тугун уурабын. Эрдэ уруохтаатым, дьэ ордук буолар. Ону олана дьиҥинэн ытаҕым маны көрбө. Бултуур эп булуһат да. Ону матыгытын тардаҥҥын дьэ. Ол онно барда. Саа булуот да чаачар хаат. Ото омукка барыта арбалет диэн баан батта. Ук тимиринэн оҥороллор. Омуктар тимиринэн оҥороллор. Биһи уланы наартугу мас, тирии. Ол аҕам оччоҕуна эмиэ уханар этэ да? Аҕам була ухана нэһилиэккэ туох баар туттар хэби кыраабылы, билиин оруону уханар дьэ. Туох баар окко киирэр аҕана хакаастыыллар ба. Кыраабыл, обу туттар хэп туохтара. Ону оҥорор, онно улана туох баар моччугу, анды моччугун төбөтүн, моччугу олох тыыннаах курдук кыһар көрдөххө. Мин ону эккирэтэ дьэ көрөр этим. Эбэтэр эбэтэр була ханьыыр этэ. Сыарканы ылаҕын былыргы дьоннорто былыргы диэн буолар булат да хыарка наһартахтара дии көлүүр атынан оҕуһунан. Онно маннык ылаҕын иэҕэр. Ылаҕын иэҕэр уонна хыарка маннык икки тэбис-тэҥ маны хатаҥы хаас киирэн бэлэмниир хаас. Онно эккирэтэн таххан хайаан. Тыаҕа таххан тугу көрдүүр. Оруобуна сөп түбэһэр ыарка хыҥааҕын көрдүүр икки тэҥ тугу. Оннуктары быһа-быһа бэлэмнээн бэр курдан хатаран оҥороон. Туох бар кадровай булчуттаабыта кэнники. Туох бар туутун, туттар хэбин, булдун хэбин бүтүнүү бэйэтэ бу быаны туһаҕа араады бэйэтэ оҥорор. Маннык тэлэ, тириини тэлэ. Тугу барытын оҥороллор. Былыргы дьоннор отта туттар Очон эн удьуор уус киһи буоллаҕыҥ. Аа, ол эһэм булана туох эбит. Ээ, эбэм Марковтар кыстара. Э, бу куобаҕайга олорбут эбит. Ону ол Марковтар булана түөрт бииргэ үөскээбит иниби уустар эбит. Бары уустар эбит. Көмүһү иҥин бары убана олорбуттар. Баайдарга даҕаны туохха даҕаны. Иннинэн булуон араата онтон булуо. Абаҕаларым буллабат да. Онтон эдиптээн уус буолбутум буолуо. Аҕабар эмиэ баар этаттан. Олоро урукку коммунист иин хаҕана хололоро уохнаах хара үлэ буолат да. Билиҥҥи үйэбит олор оҕонньом уус буолуотар аатайым бил. Бардын аатыр этэ. Уонна Кэлин только маннык тэһийбэккэбин аттыгар олороммун хайыым була. Кини ыллыы-ыллыы уһанар, ону маны хайыаха кэпси-кэпси уһан, абата кэпсээни диин этэ. Оны тэһийбэккэбин наар кини аттыгар сылдьабын. Тугунарын көрө сылдьыбыт эбиппин. Онтон билин эми ханыыбын тириини хайдаххын эрэ билэ буолла диин бидемede хайаан ылабын. Эн хаскар дылы баар этэй кини? Кини Эрдэ барбыта туох аҕана Пенсияда хааттаҕына уох буолбута. Очону эн уханаргын көрбүтэ дуу? Ээ, уох буол, мин онно бутун оҕом. Оскуола ол бэкэнтэн дьэн үөрэммитим. Үксүгэр хатыы бараалардым бара кэлээччит. Үс, үс аҥар көстөр, үс көстөр. Тон аан бастаан уруһуйдуур буллам. Доҕор дьэ уруһуйдаан аҕай биэрэрдим. Үһүгүн үөрэммэккэ учууталтан дэммин оҕоллор. Тэтэрээти мин барыта туох буолар. Марай. Кинигэ мин барыта. То киинэни көрдүм эрэ наар ону түктүм. Немецтери уруһуйдубун, индиэстээх кинигэ индиэстэри уруһуйдубун. Кинигэм барыта туох этэ. Тэтэрээти. Биирдэ бүттэ туоххана. Ону уруокка ол эрии тыата тыата күнү быһа уруйдаан дэбин оҕоллор этим. Уруйду эрдэттэн баара. Тааммытта кэлэн баран кыра-кыратык уһана буолбутум. Маска. Это маска диэн бастаан быһа охсон да көрбүтүм тимир өттүгэр. Киэргэл оҥорон эмиэ көрбүтүм ударнай били инструмент ударнай установка тугун били тэрэкэлээх оннук туралла-талла кырыйа-кырыйа. Илин кэбиһэрдэриҥин оҥорооччу самоварынан. Оттон хайдарынаар мас өттө бараабыт. Оттон мас өттө барбытым диэн ол кинигэни ааҕан бараммын музыкальный инструменнары интириэһиргээн турбутум. Оттон оттон үксүгэр мааны. Ата аҕан оннук холобура туох эрэ маннык хайысхалаах этэ дуу, кини эбэтэр бултууругар, олоххо-дьаһахха туттар тэрилгэр Кинини улана ол уһанарын билэр буолтар эмиэ дьоҥҥо анды моччутун куулунан оҥорор этэ дии. Дьоннор билэллэр төбөтүн. Дулхаанньаллар бу дьоннор анды. Ону хаас эрдэттэн кулун тутаттан оҥорор үдүө кыһар. Бэһинэ. Оны кырааскалыыр дьэ ол сезон хаҕыланыыта. Олбобут бүтүнү төбө булар. Кус төбөтө, моччук төбөтө. Бу онон. Ону кыһа-кыһа дьэ ол ким эрэ кэлэн илдьэ барар. Биири этиэххэ улахан идэ үөһэттэн кэлэр диэн этэллэр дии. Холоро улахан идэ диэн туох тимир ууһа идэтэ, тыл ууһа, олоҥхоһуттар, алгысчыттар. Оннуттан ойуун, исээнин, доктор көрбүччүлэрин. Ону отоһуттар. Норуокка туһалыы кэлэллэр эбит. Ону атын хайысха туттубаттар Ойууну холоро киһини эмтии. Былыр эм-том быраас суоҕуна норуоту көрө олорбут дьоннор. Булчутун буллана эмиэ туох норуоту аһатар былыр булдунан аһаан олдук маҕаҥын тойуох. Тоҕо инньэ диин дьиэ ити дьоннор улуу булчуттар, аарыма булчуттар иһин биир ойуун курдук түүллээх буолаллар эбит. Түүллээх диэн бүгүн туу бултуохтаахтарын утуйатаннар түүллэр. Бу холоро баай барыылаах иччилээх ба. Тугу барытын хака иччилээх үрдээн. Тыа кыыла баай барыылаах барытын баар. Иччи байанай. Холор кини түһүүр бүгүн маны бултуохха туора кыл тайаҕа холоро төһө эмиин кытта билиэһэ хас аастааҕын буурдуу туохтуу ону билэн баран таххан ол же миэстэ өлөрөр оннотон норуотун аатырб бэстэр оҕотон барыта ийэбэп наар маннык дьоҥҥо тарҕатар инэнэн түүллээх отойун эмиэ түүллээх ийэ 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 кыыллаах уонна ийэ түүллээх олору ойууну үөһэттэн көрдөөн булаллар эбит кинини тоҕо көрдүүллэр диэн буллана эмиэ норуокка туһалыы кэлэр туох толорор туох оннук буолбут киһи эттэтэр ыаддьан дуохха киирэр чараас эйгэни билэр эрэйэр буолар ол ийэ кыыла диэн бөрө да буолуо хотой да буолуо куоҕас да буолуо кини олары үстэ көрөр тукатын үйэтигэр үстэ көрөр эбит диэн буолар олоро бастаан ойуун буоларыгар эттэтэригэр оттон сааны оттотонтон барарыгар дьабыҥҥа көтөбүт дииллэр дьабынтан илдьэбит дииллэр эбит ойуттар дьабын диэн туспа атын дойду вообще кинилэр эрэ онтон кэлэллэр көннөрү дьон буотахтар оттон көннөрү дьон буолбут түбэлтэлэрэ эмиэ баар эбит ойуун холор ити барда бырдаһаап ойуун кэнники театрга артыыс буолбут кэнники дьиннээх дүҥүрүнэн кыыран хомуунун иин тута сылдьыбыт угаман айас кыдьыытыгар ылам үтэ аалар ыытыахтара омоннор кыдьыыларын аҕана дьоҥҥо туолаан бүттэхтэринэ холоор уже этэллэрин оннук буолар диэн үһүйээҥҥэ толору буолай элбэх уус эмиэ кутта тэҥҥэ иитиллэр диэн этэллэр иккиэн мутукка олороллор биир таһымнара биир курдук ойун булана дүҥүрүн дүҥүрүн туохха оҥоттор уска оҥоттор туохпар дүҥүрүн кыһаанын иһин ээ тугун арбаҕаһын таҥаһын иһин барытын уска оҥоттор ол кини суохапчынан суохапчылаах ус диэн биир эмэ киһи баар улахан ус тимир уга кыһаҕа уонар ол суохапчытын үсүнэн көрдөҕүнэ ойуун атан абаата ийэбэт оҥостубу ууһу итини айылҕа дьиктилэрэ бааллар ба киһи биир айылҕаҕа элбэхтэ ыртаххына иһин биир туох эрэ баарын киһи тута эрийэр иһин биир булт биэрдэҕинэ туох эрэ хайаатаҕына иһин биир барыта туохтаах ибэстээх буолар инник туохтар бааллар өйдөбүллэр Ону араас киһи үөрэнэн барбат. Биир үйэн тухары, олоҕун тухары үөрэниэххэ сөп. Биир тоххо холобур. Ол киһи уларыта сылдьар оччо буолуохха. Холобур, мас уона диэн тимир уол буолбаккын. Эмчиттэр эмиэ ити отоһутторун уларыппаттар ба. Кинилэр сыһа бардахтарына, сыһа хайысхаларынан бардахтарына эбэтэр наар бэйэлэрин эрэ көрүнэр буоллахтарына буруһуур диэн этэллэр. Иэстэбил кэлэр, өйдөтөр. Айылҕа истибит. Эн дьоҥҥо туһалаабатым мин биэрбит талааммын тоҕо туттума киһилии диэбит курдук. Олоро атыны хайыы булахтарына хомуһуну ылан биэхтэрин сөп эбэтэр накаастабылга тураллар. Ыаддьыан хайыан сөп, туора үтүөн хайыан сөп. Оннук да буолар буолаах. Онон туох барыта туохтаах, хайысхалаах ый бар, бириэмэлээх, ирдэбиллээх. Орто дойдуга туох да мээнэ буолбаппын. Буолаах. Ото төрүт дьарык диэн Олукка бардыы баар буол дьиҥинэммэт да, хайа баҕарар омукка биһиги төрүт дьарыкпыт диэн иһин биир тыа иһигэр баар буолар. Бу сылгы иитиитэ да буоллун, кымыстааһын, сылгы иитиитэ, уонна ити сүөһү аас иитиитэ, уһаныы, ити бултааһын араас көрүҥнэрэ, куйуурдааһын да буоллун, муҥха да буоллун. Ити барыта иһин биир төрүт дьарык элбэх буолар көрүҥэ. Онуттан ону харыстыахтаахпыт буолла. Тиэрдэн иһиэхтээхпит. Били көлүөнэ холбуйса диэк солбуйсуутугун курдук. Холоро биһи хаастаах дьоннор дьарыгыра сылдьыбыт дьоннор эдэр ыччакка үөрэтэн этэн биэрэ сылдьыахтаахпыт. Урук инньэ аллар этэ дии. Хаастаах дьоннор, хаастаах аҕаларбыт да атын да дьоннор. Ону ылана Бу төрүт дьарык төрүт дьарыкка иҥэ сылдьар үһү. Тыл элбэх тыл туттулар буолат да. Бу төрүт дьарыгынан дьарыктанар киһи холобура ити уһанар хэптэрэ, хэбиргэллэрэ, ол материала туох барыта хахалы ааттаах буолар. Бу маннык тирии кыһыах иһин оннук маннык тыллар өстөрбөт да. Ити барыта манна дьарыктанар эрэ киһи туттар буолар. Бэйэ-бэйэлэригэр дьарыктанар эрэ дьоннор. Сүөһү иититэр эмиэ холобура ити хотон көрүүтэ, оттооһун-мастааһын эмиэ бүтүнүү тус-туспа тыллардаах. Сылгы иититэр эмиэ быата туһаҕа ити ыҥыыра чаппарааҕа кымыстааһын арааһына тылы бүтүнүү иһин бир дьарыктанар киһи оннук кэлэн хааллаҕа дии өбүгэттэн өбүгэ көһөн ону ол тылбыт сүттэҕинэ ол үрүн тылларбыт сүттэхтэринэ тылбыт дьүдьэйэр буолбат да көҕүрүүр буолбут кырдьык этэргэ дылы улахан бырыһыаны көҕүр. Ол диэн буоллаҕына эдэр ыччат өйдүү өйдүүр була. Иһин биир көрүүнү аһалкыр киһи маннык дьарыктанар киһи баһаам элбэх. Эн биир туохта утумнааһын диэн баар дии ол курдук утумнаан эмиэ будук омук тугун илдьэ баран турахтара була үйэ ааста диэн. Норуот быһыытынан баар буоларбыт туһугар хорутан бара турарбыт туһугар дьарыкпыт өттүлэттэ барытынан айгырыйбат барыта бара айгырыы мөттөөн киирэн барбыт омук кэлэн уурайан барыта химэлийаалан эп кыдьык этэргэлэ хайдыы бөҕө буоллаҕа диһэп тэбиргэл уонар тээбирин материал туох күн талбыта баар барыта баар маҕан толору онто баҕарар киһи тугу барытын оҥоруон сөп туга кэллэ ону булана Киһи маннык ханаан көрдө туга эбит? Туга эбит? Били материалы айылҕаттан бэйэттэн ылаһатыахха наада. Ап мин уһанарбар улаханнык тугу да ылбаппын ымаҕанта. Тириим бэйэм киэнэти айылҕа гэнэ хатыс кута. Тириим эмиэ бэйэбитигэр баар толору маспыт оппут бу үүнэн турар көҥүллэтии ыйытыы наада биир айылҕаттан сиэр-туом толоргон ба мээнэ ыллыннаҕына тоҕото кэрдэ сылдьыбаккын ба тэп буоларгын уһанаргын туоххун эрэ ылаҕын ба туттар материал оҥостор а так барытын холуу сылдьыбаккын тыына тыына кэмчилээн иһин диэк оннук дьигинэн Омукка барыта төрөөбүт дойдутун маһа Биһиэм биир бэйэтин эрэ киэнинэн оҥостор баат да хайа баарар омук. Ото биһиэм оннук киниэхпитин эмиэ ааппыт. Бэйэбит туохпут бэйэбитигэр барар маспыт оппут. Туох барыта эмтээх иин барыта туһалаах дииллэр Атын этэргэ дылы биһибэкки бүтүнүү эмтээхпит. Ол иһибэкки төһөлөөх элбэх ыарыыны эмтиир ына хаамай алаас Тэннэн көрдөххө алаас собото, алаас мундута, алаас чучунааҕа, алаас дьэдьэнэ барыта иҥэмтэлээх. Хаамай битэмииннээх курдук көрөммүт туох. Хаамай минньигэс дии.